Dans les vastes étendues dorées de la savane africaine, le soleil se leva avec splendeur, illuminant l'horizon d'une lumière éclatante. Les animaux, dans un concert de rugissements, de piaillements et de battements d'ailes, se rassemblaient autour du rocher du Lion, un promontoire majestueux où se tenaient le roi Rafuko et la reine Zuri. Aujourd'hui, ils avaient une raison de célébrer, la naissance de leur fils, Simba. Rafuko, le regard rempli de fierté, s'adressa à la foule. Aujourd'hui, nous célébrons la vie et la promesse de notre terre. Voici Simba, le futur roi, gardien de l'équilibre et de l'harmonie. Les acclamations résonnaient, unissant tous les habitants de la savane dans une promesse de loyauté envers leur nouveau souverain. Cependant, dans une grotte sombre, l'oncle de Simba, Chakor, observait la cérémonie avec des yeux pleins de jalousie. Autrefois héritier du trône, la naissance de Simba avait brisé ses ambitions. Un lionceau sans défense prendra ce qui me revient de droit. Mais pas si je peux l'en empêcher. Grommela-t-il, ses pensées tissées de malice. Dans son cœur, la rage grandissait, nourrie par le désir de pouvoir. Chakor élabora un plan sombre, déterminé à éliminer Rafuko et son jeune neveu, afin de s'emparer du trône qu'il croyait lui être dû. Quelques mois plus tard, Chakor mit son plan à exécution. Il entraîna Rafuko dans une vallée où des gnous affolés se préparaient à charger. Mon frère! Simba est coincé dans la vallée, une horde de gnous arrive. Vite! Cria-t-il, feignant l'alarme. Rafuko, avec courage, se précipita pour sauver son fils, mais, malgré ses efforts pour mettre Simba à l'abri, il fut piétiné à mort par les bêtes en furie. Chakor, manipulant la situation avec finesse, se tourna vers Simba, le visage marqué par la douleur. C'est de ta faute, Simba. Tu as provoqué la mort de ton père. Pars et ne reviens jamais. Terrifié et accablé de culpabilité, Simba s'enfuit, exilé dans un monde qu'il n'avait jamais connu, errant seul dans le désert. Simba était fatigué et affamé. C'est alors qu'il fut sauvé par deux animaux excentriques, Pumba, un phacochère jovial, et Timo, un suricate rusé. Eh bien, qu'avons-nous là? Un lionceau perdu? Pourquoi tu fais cette tête, Tiga? S'exclama Pumba. Timo, avec un sourire malicieux, ajouta. S'il te suit, Pumba, il va finir aussi paresseux que toi. D'abord méfiant, Simba trouva du réconfort dans leur philosophie insouciante de Hakuna Matata, une leçon sur la vie sans souci qui l'aida à apaiser son cœur troublé. Les années passèrent, et Simba devint un jeune lion fort et agile. Pourtant, il évitait tout contact avec son passé, jusqu'à ce qu'une lionne, Nala, qu'il reconnaissait comme son amie d'enfance, le retrouve accidentellement. Simba, ton peuple souffre. Les terres sont stériles, les animaux fuient, et Chakor sème la terreur, s'écria-t-elle, la voix tremblante d'inquiétude. Mais Simba, accablé par la culpabilité, répondit. Je ne peux pas y retourner. Je suis responsable de tout ça. Nala, avec détermination, lui affirma. Non, Simba. Tu as toujours été le vrai roi. Reviens et montre-leur qui tu es. Ces mots résonnèrent dans l'esprit de Simba, plantant une graine de courage dans son cœur. Troublé mais déterminé, Simba suivit un babouin mystique, Rafiki, dans une clairière où il découvrit son reflet dans l'eau. Là, il vit l'esprit de son père, Rafuko. Simba, tu as oublié qui tu es. Tu es mon fils, le roi légitime. Il est temps de prendre ta place. Murmura l'esprit de son père. Rafiki, avec sagesse, ajouta. Le passé peut bénir, Simba. Mais tu peux choisir de fuir ou d'en tirer des leçons. Ces paroles éclairèrent l'esprit de Simba, et il décida de retourner dans son royaume pour affronter son destin et restaurer l'harmonie. De retour dans son royaume, Simba défia Chakor, qui régnait avec terreur sur une terre stérile. Avec l'aide de Nala, Timo, Pumba et les autres animaux, il mena une rébellion contre les hyènes fidèles à Chakor. Chakor. Ton règne de terreur s'arrête aujourd'hui, rugit Simba, sa voix résonnant dans la savane. Le sourire narquois de Chakor s'estompa alors qu'il répliquait. Tu es faible, Simba. Un lion qui fuit n'est pas digne d'être roi. Dans un combat épique, Simba surmonta ses doutes et, avec un ultime rugissement de courage, vainquit Chakor, le projetant du sommet du rocher du Lion. Avec la chute de Chakor, le ciel s'éclaircit et la pluie commença à tomber,
ramenant la fertilité sur le sol craquelé. Simba, désormais couronné roi, monta sur le rocher du lion, accueilli par les acclamations des animaux. Aujourd'hui, nous recommençons. Ce royaume appartient à tous ceux qui respectent l'équilibre et la vie. Déclara-t-il, la promesse d'un avenir radieux dans ses yeux. Quelques années plus tard, Simba et Nala présentèrent leur propre lionceau au rocher du lion, symbolisant un cycle renouvelé d'espoir et de justice. La leçon de cette histoire résonnait profondément: affronter ses peurs et ses responsabilités est la clé pour devenir un véritable leader et restaurer l'équilibre dans sa vie et son entourage. Dans une petite maison de Londres, 3 enfants, Wendy, John et Michael, s'étaient endormis sous un ciel étoilé. Cette nuit-là, une silhouette mystérieuse apparut à leur fenêtre. C'était Peter Pan, le célèbre garçon qui ne voulait jamais grandir, accompagné de sa fidèle amie, la fée Clochette. Avec un sourire éclatant et des yeux pétillants d'aventure. Peter les invita à le rejoindre au pays imaginaire, un monde où les rêves prenaient vie. Intrigués par cette promesse d'aventure, les enfants se laissèrent emporter par la magie de la poussière de fée, s'élevant au-dessus de leur chambre pour rejoindre les cieux étoilés. Une fois arrivés au pays imaginaire, ils découvrirent un lieu enchanteur, peuplé de sirènes, de fées et d'enfants perdus. Peter les guida à travers des forêts luxuriantes et des lagons scintillants, où chaque instant était rempli de rires et d'émerveillement. Cependant, une ombre inquiétante planait sur ce paradis, le redoutable capitaine Crochet, l'ennemi juré de Peter. Les enfants perdus accueillirent Wendy et ses frères avec joie, mais Wendy, bien qu'enchantée, se posait des questions sur l'absence de leur famille. « Ne désirez-vous jamais retrouver vos proches ?» demanda-t-elle avec hésitation. Peter, plein de légèreté, lui répondit: « Pourquoi penser au passé quand on peut vivre l'aventure ?» Les jours passèrent, alors que la magie du pays imaginaire enveloppait les enfants, un danger sournois se profilait. Un soir, pendant que tout le monde dormait, le capitaine Crochet et ses pirates capturèrent Wendy, espérant ainsi attirer Peter dans un piège mortel. Sur le navire, Wendy, bien que capturée, fit preuve de courage, affirmant avec force que Peter ne tomberait pas dans le piège de Crochet. Le capitaine, rusé et déterminé, se frotta les mains, sûr de son plan. « Ce sera ta dernière aventure, Peter Pan !» s'écria-t-il, plein de malice, mais Peter, avec l'aide de Clochette, élabora un plan audacieux pour sauver Wendy. Les enfants perdus se rallièrent autour de lui, prêts à affronter les pirates. Une bataille épique s'engagea sur le navire de Crochet, où Peter démontra toute sa bravoure et son agilité. « Le pays imaginaire n'a pas besoin de pirates comme toi, Crochet !» s'écria-t-il, défiant son ennemi avec une détermination sans faille. Les combats faisaient rage, et finalement, Crochet, débordé par la ruse et le courage de Peter, tomba à l'eau, poursuivi par un crocodile affamé. Ils prirent la décision de rentrer chez eux, le cœur rempli de souvenirs précieux qu'ils chériraient pour toujours. Avant de partir, Wendy se tourna vers Peter avec émotion. « Merci, Peter. Nous n'oublierons jamais ce que nous avons vécu ici. » Peter, avec un sourire chaleureux, lui répondit: « Vous savez où me trouver si jamais vous avez besoin d'une autre aventure. » De retour à Londres, les enfants étaient transformés. Ils avaient appris que le rêve et l'aventure étaient essentiels, mais que grandir et créer des souvenirs avec ceux qu'ils aimaient l'étaient tout autant. Alors qu'ils se couchaient dans leur lit, ils savaient que le pays imaginaire resterait à jamais dans leur cœur, une partie d'eux qui les accompagnerait dans leur voyage vers l'âge adulte. L'histoire de Peter Pan nous rappelle que vivre pleinement, c'est savoir jongler entre l'esprit d'enfant et la réalité de la vie. Car c'est dans cette danse entre rêve et réalité que se trouve la beauté de l'existence. Au fond d'un océan scintillant, vivait une jeune sirène au cœur aventureux. La petite sirène, avec sa chevelure rousse flamboyante et sa queue irisée, passait ses journées à explorer le royaume sous-marin, peuplé de palais de corail et de poissons colorés. Chaque jour, elle était fascinée par le monde des humains, rêvant de marcher sur la terre ferme et de découvrir l'amour. Pourtant, son père, le roi des mers, lui interdisait strictement de s'approcher de la surface, craignant que les dangers du monde humain ne l'atteignent. Mais l'appel de l'inconnu était trop fort, et elle se promettait qu'un jour, elle découvrirait ce monde mystérieux. Un soir, alors que le ciel s'illuminait des étoiles, la curiosité de la petite sirène l'emmena près de la surface. Elle aperçut un bateau majestueux,
naviguant sur les flots tranquilles. À son bord se trouvait un prince au sourire éclatant, dansant joyeusement avec ses invités. La petite sirène, hypnotisée par sa beauté, s'approcha, mais soudain, le ciel s'assombrit et une tempête éclata, faisant chavirer le navire. Dans le tumulte des vagues, elle vit le prince tomber à la mer. Sans hésiter, elle plongea pour le sauver, ses bras puissants le tirant hors des eaux tumultueuses. Après l'avoir amené sur une plage déserte, la petite sirène chanta doucement, espérant qu'il se réveillerait. Quand il ouvrit les yeux, il ne vit qu'une silhouette fuyante, celle d'une sirène qui disparaissait dans l'océan. Le prince, confus, se mit à chercher celle qu'il avait sauvée, sans savoir que cette mélodie envoûtante venait de son cœur. Déterminée à rejoindre le monde des humains, la petite sirène se rendit alors auprès de la sorcière des mers, une créature à la fois terrifiante et fascinante. La sorcière lui proposa un pacte, « Je peux te donner des jambes, mais en échange, je prendrai ta voix. Et si le prince ne t'aime pas, tu périras. » Prête à tout pour vivre son rêve, la petite sirène accepta, consciente des risques qu'elle prenait. Transformée en humaine, elle émergea sur la plage, ses nouvelles jambes tremblant sous son poids. Lorsqu'elle croisa le prince, il était captivé par sa beauté, mais il ne reconnaissait pas la sirène qui avait sauvé sa vie. La petite sirène se lia d'amitié avec lui, charmant son entourage par sa grâce, mais un vide demeurait dans son cœur. Le prince l'aimait sincèrement, mais son affection semblait se diriger vers une autre, une voix mystérieuse qu'il croyait être celle qui lui avait chanté. Un jour, le prince annonça qu'il épouserait une princesse voisine, persuadé qu'elle était celle qu'il avait sauvée lors de la tempête. Le cœur de la petite sirène se brisa en entendant ces mots. Elle avait sacrifié sa voix et son identité pour cet amour, et maintenant, elle réalisait qu'elle allait perdre tout ce pourquoi elle avait combattu. Alors qu'elle errait sur la plage, la sorcière des mers apparut à nouveau, lui offrant un choix ultime, plante ce poignard dans le cœur du prince, et tu redeviendras sirène. Mais la petite sirène, incapable de faire du mal à celui qu'elle aimait, choisit de sacrifier sa vie. Au lever du soleil, la petite sirène sauta dans l'océan, les larmes aux yeux. Au lieu de périr, elle se transforma en un esprit lumineux, un être d'air et d'eau, libre de veiller sur le monde qu'elle aimait. Flottant au-dessus des vagues, elle réalisa que son sacrifice n'avait pas été vain. Elle était devenue une entité magique, capable de protéger les âmes perdues, tant humaines qu'animales. Ainsi, la petite sirène avait choisi l'amour et le sacrifice, prouvant que la véritable quête de soi réside parfois dans ce que nous sommes prêts à perdre pour rester fidèles à notre cœur.